Ahem arit apiso aso che-o tekang chebang apinso pen kekorap ahem asor Mahuprong. Jirikindeng Police Station kaparlo Taseng pu arong amekar Long Tisso pen Kadom Terangpi asopo Rajen Tisso kedamtang niphai 12 arni hem pen barjui non anta hem chevangvedet. Pachini tekang Hawaipur an damrai lang pu amat non anta hem chevangvedetlo. Rajen Tisso achar Julie Terangpi nangpachinidun atengke kedamtang arni penta Rajen Tisso akaprek asarpimar pen mate Jirikindeng Rongchingrum Babu Tisso achar Kadom Kelengpi pen aning kachedok alam kita klanglo. Lapen non ta halaso asarpimar pensi kekatrap pusi achar pen than. Bangso ajok phone call ta receive sedetlo lapen kekat aphrang ta hala kekatrap asarpimar pen kachingki a-message ta do pusi pachinipon. Rajen Tisso pen Julie Terangpi alanglitum asomar bang kethom do. Bikrai lang, lasi Rajen Tisso nahok le do sita ahem arit apiso aso aphan chemathara hem chevangthunon pusi ahem asor atum choningri pon. Karbi Anglong lapen angtan kedo a-Karbi hamphang asong do-an aphan ta choningri pen nangcherapdunvek thak puta choningri pon. Madu abangphu le labang hini aphan theklong pulote khangdun chek ra 9957757231 kalite 9476533140 labangso mobile number along nangpachiniji aphansi choningri pon. Ahem asor pen alamthe le arju-ik sena. Sor pachu arui a-Budhbar arni tarik 12 adap bai pho pen hem damjui. Hem pen damjuilo, mapare non anta chevangvedet lasi osomar atum ta kachingtunglo mat anuttin ta amahang ikui ikai achuvang davang ta nangchiriveklo. Nang ta nahok le do sita hem vangoi. Osomar atum ta nangchingtunglo, lapen ne nang kedam adim pule nangthan kang pame ta lima hem le chevangoi, netum me Mahupronglo. Nang ridun ta thekthedetlo. Ante nanglitum penanso angbong aphrang penta kopine kachebohong ason do ma nanglitum? Chebohong, chebohong he amat dan pan isi kedam ta neliphan ne arni ong ko pen kipu khirini dam-i dei pu chona. Nai puka. Ante alangli aphan non birta longlepinlo kadi? Longlepin, phone ta switch off thailo. Budhbar arni neli arni sambai throk apor phone chekuridunlo. Amat chiringvoilo. Mat batai hini kakuri ta chiringvoi ma lapen nangkat pelo lapen switch off chek non pu non anta neli phone ta chelongledetlo. Nanglitum osomar bang ko-an lo ne? Bang kethom. Bang kethom. Ko-an arta lo non ne? La akleng bang ningkan sirkep ni pini do pupo. Ngapa la pinso so bang ningkan throksi lom la. La bang ningkan hini lo. Te na, non nangli pen Karbi Anglong along penang an asong atum do, KSA pen chenglok penang an organization atum do, alanglitum aphan kopine kachiningri ason do ma nangli ahin pen? Oh, neli kachiningri alam bang laso neli hem asor aphan nahok le theklong, nahok le chetong pu atum seta ladak nangbirta non pen nangthanpi iktha pulo. Puke ajo ta bang, nelitum bang das neli hem asor bang he, amehei bang oso phu so, pusi alang soso bang nangthanlo. Ma pen adap aphrang te nangthum masi ta hom mehei, Philippi atum kipu, pusi kipu, hadi kreng si bidun mati. Ma bet pute nangli jongsi di kreng dam-i pute, neli ta nangli along nangdun nang mehek, ha Phanglangso a. Anke Phanglangso leroklo, ha Kheroni a. Kheroni leroklo, konam, Charali. Oh, ha Charali angthon kok tha mehei. Anke hadak angthon koklo mehei bang pui minute pu chinidetlo mati. Anke neli mo nanglo gari si nangdun-i mehei. Ma dam-ik bom mo. Ma vangjuilo mehei bang. Ma alangli bang ke. So, gari stand ma yo. Chingthum ami, ma hatok adi a. Ma hadak nangthon tha Hawaipur ansi dam-i. Bajo nangthan bang Hawaipur, ada bang hatok adi. Ma ha Chariali, ne angthon kok. Yo, la na lo neli. Ante hala non kekarap pu honthe meme alangli pen kachingki lapuson nanglitum non aphi ta arjudun cholong bom ma? Ili ka phit pa phit po ba karju arju ba tu chethan hor lo. Thek-un lok bang theklongle pa ya lo heta ba tu chethan hor ke pa ya lo. Anke ani bi ya nang bi hombar nang bi ya ho ba di de bar nang bi bo. To nang bi ba la li bang pulo hem asor nang li nang lang sele ran ti ong ang lo. Epei pen kedang lok e mane ingrui rui ni bak e hako hati chongdar ami pusi neliphan ba nangpukang lo. Mane li bang pulo dam tam dang ne osomar do ili po ta sartang lo pusi neli bang pudun lo. Ta. Baja ta jok ye lo neli dampo. Than pachini alamthe abang lapu henlo. Nemen abang Babu Tisso non dak hem pen dak kajui abang neli iklo. Parsi 12 tarik arni malom pensi kajui lasi non anta hem chevangvedet. Kachinidun ateng abang ke Rongchingrum asarpimar pensi karjui pusi khobor non aphi ke longthulo. Mas lasi kedo-an a-Karbi atum atok ati do Karbi lapen KSA atum aphanta choningri alamthe abang lapu henlo. Nai repeat dun aphansi neli ahin pen choningri iklo. Alanglitum nalo non dodam meme, kat meme alanglitum. Mathadam pulote alanglitum kedodam meme ateng ke kehelo ta dam, dam thekthelang bon non mare Diphu, nohole Guwahati, nohole Dimapur malom malom si dolang bon.